Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Okthubor 2021, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Ruáingga ókkolóttu mace mace thiañ loibar Mog bagir dhair eir mitin Busidong elakar Ruáingga ókkol loi, narazi zahér Ruáingga ókkolór. Bormar hókumote jenosaid gorí dorbodor gorí félaiyé dé Ruáinggar mosálat lattát sáñt di zaibar wada Turki adde Indonesiar forin ministaror. Militariye pawar hári loiyé dé Bormar ikonomi báñgi fori, thiañr man homi zaibar fúañti fúañti hoyek gun barer malsamanar dam. Añctho foijjonto siyasi partir loi mitin goríbar gelda hailla thaim mokoror goijjíl dé ASEANor nomainda Bormát no foóñse hoi juwab militarir. Bidecór hóboror surhi. Afganistánor insáni emdati mosálat mili ham goríbolla dec-bideci hókumotoré aros Kotoror. Hóboror húlasa. Bormar militariye pawar hári loi decóitta ókkolór hélaf odor bari insáni hók maçi gorédde militarir babote alok alok esteitot agelóti koumi átiyar dóijje dé dhái ókkol asé dé híin adde yar bútore decóitta ókkole militarir hélaf átiyar dóri decót dhimokresi wafes fírai aníbolla mehénnot gorí zadde híbat Arkanor Mog ókkolóre cánti dibolla hoi Bormar militarir loi larái goijjíl dé Mog bagir dhái AA ye Bormar militari ókkole ehón ottisari gorédde híinot galbon gorí rakí moukattú faida loi Arkanor bútore tarár hókumot kayem goríbolla ham gorát asé. Mog bagir dhái AA r bolbola asé dé Arkanor alok alok thoón ókkolót farar zimmadar loi uddúa oinno zimmadar ókkol Mog bagir dhái AA r torfóttu mutayin gorí hókumot sala loi zaibólla karuwai gorí zadde híinot pawar hári loiyé dé militariye yó Mog bagir dhái AA re túramura mouka di hodún hodún thoónot militariye Mog bagir dhái AA zimmadari dedde híinoré noloibólla alok alok farar zimmadar ókkolóre militariye mitinot dhahái húciyari diíl dé asé. Héndilla túramura Ruáingga ókkol asé dé Busidong elakato Mog bagir dhái AA r bolbola bari elakar Ruáingga ókkolóre thaimi thaimi hóirani gorédde híinor fúañti fúañti gelda 7 tarík bicíbbar din Mog bagi AA r dhaiyór membar hodún Busidong Zeridong farat foóñsi elakar dhaidhor Ruáingga ókkolóre mitinot dhahái 80 bák foijjonto Arkanoré ehón AA ye hókumot gorér, ankorib Arkanoré AA ye azad gorí félaibóu dé híanolla tuáñráttu zodi Arkanot tákito mone hoódde óile mace mace 5000, 3000, 2000 foijjonto gór motafeke thiañ di táka foribóu buli hoi Ruáingga ókkolóre dóñk lagai hoiyé buli Busidongottú ripoth goijjé. Héndilla mas fala loi uddúa oinno ham ókkol goríbar cóto AA re thiañ diya foribóu buli hoi mitinot dhaikké dé Ruáingga ókkolóre AA r dhair membar híine hoiyé. Gór fise thiañ maigge dé híin adde ham horos goríbolla saádde hítarattú soledde macór lóti thiañ diya foribóu. Zodi thiañ nodedde óile taráre gereftar gorí mara dóra loi uddúa Arkanottú niyoli zagófen goríbou buli hoi mitinot accíl dé Ruáingga ókkolóre dóñk lagai hoiyé buli Busidongottú Ar Visionot ripoth goijjé. Héndilla Busidongor oinno oinno fara ókkolóto AA r dhái zai ekí torika loi Ruáingga ókkolóre dóñk lagar buli hoiyé. Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolóre Bormar hókumote koum forók gorí zulúm gorédde híin nofuraité aró uggúa Arkanor bútore dhái boni honó modot sára fori roiyé dé Ruáingga ókkolóre dóñk lagadde híin loi elakar Ruáingga ókkol dhoradde perecanit foijjé buli Busidongottú hoiyé. Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolóre Bormar hókumote koum forók gorí sóluk gorí nizor woton Arkanot Ruáingga ókkolóre zuk zuk dóri odor baáre insáni hók maçi loi uddúa jenosaid gorí aiyédde híinor zoriya Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolóre nizor górot tákito nodi jenosaid gorí hodúnoré decór bútore IDP kemot foóñsai di ar hodúnoré decóttu bola zuri niyolai di alok alok decót dukkór raiddin haçabar. Bormar hókumote Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolóre Arkanottú hótom gorí félaibar niyot loi saisiti jenosaid gorí lakór uore Ruáingga ókkolóre decór bútore IDP kemot bosóror for bosór duk fabadde híin adde 10 lakór uore Ruáingga ókkolóre Bangladecór alok alok kemot dukkór zindigi gorábar. Bormar hókumote jenosaid gorí decór bútore adde decór baár kúle dorbodor gorí félaiyé dé Ruháingar mosola hál ói aiyó fán foijjonto Ruháinga ókkolóre lattát sáñt di zaibou buli gelda hailla Turkir Ankara sófor goijjé dé Indonesiar forin ministar adde Turkir forin ministaror mazé mocora soillé dé híbat Ruháingar mamolat lattát sáñt di zaibou dé híanot dunú dece mocbut ereda daháiye. Hókumotor zulumor zoriya decór bútore IDP kemot duk fa foredde taráre adde Bangladecór kemot duk fadde taráre lattát emdati modot loiyó dua oinno modot ókkol gorí zadde hínor fúañti fúañti ehón duniyair agagura soledde Covid-19or biyaramor veksinó de feçáibolla dui decór forin ministrir mazé mocora soillé dé híbat razi óiye buli Turkir forin ministrittú hoiyé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé Covid-19or oba biyaramor zoriya duniyair dhoóñr ar mocbut ikonomi asé dé dec ókkolor ikonomir uore foijjonto bura asór foijjé dé héndilla gorif dec ókkolor gura ikonomir uore yó bura asór fori decítta ókkol duk fadde héçe bútore Bormáyo ekkán accíl. Covid-19or biyaram loi Bormár ikonomir uore bura asór foijjé dé híin uzu ói nuaití gelde Februarir 1 taríkka militariye decór lidar ókkolóre bon gorí decór pawar hári loi félaiyé dé hían loi decór bútore nua gorí militariye mosolat toiyar goijjé dé híin loiyó decór ikonomi aró ímmikka fori zai. Militariye pawar hári loi 9 macór matát Bormár ikonomi báñgi fori thiañr man homi zaibar fúañti fúañti Bormát hár ekkán jiníc fottoror dam dui gunna bari giyé goi dé híinor zoriya gorif manúic ókkol hána fina loi ódor baáre duk far buli Bormár hálotoré saásita gorédde dhayor torfottú hoiyé. Gelde Februarit militariye pawar hári lodde thaimot 1 dholar loi 1200or uore nise accíl dé thiañ ehón ímmikka fori zai 1 dholar loi 2400 foijjonto foóñiccé. Endilla hálot zodi 2022 foijjonto solat tákedde óile 22or ahéri óite óite 1 dholar loi 3200 foijjonto foóñsit fare buli Eciyar ikonomi maheror torfottú hoiyé. Militariye pawar hári loi amon sára ói giyé goi dé Bormát baáror decór kompani ókkol niyoli zaibar fúañti fúañti militari loi dháke gorí ham goittó dé British American Tobacco kompani yó Bormát ham ókkol tíagarái félai niyoli zaibar fáisala loiyé buli hoiyé. Arek dhákottú militariye pawar hári loi ham horos sára ói zai gorif manúic ókkol duk fadde taráre emdati modot goríbolla World Food Program, WFP ttú mukombol emdad nái hoi dec bidecí somajottú emdati modot saádde híinoró ehón foijjonto tará honó saidottú modot nofar buli WFP ttú hoiyé. Militariye pawar hári loi félai hoyek macór bútore Bormát insáni emdati mosola ókkol uçí aiccé dé hítararé zolti emdati modot goríbolla 385 miliyon dholar lagedde híinoré dec bidecí dan goré dé dec ókkolottú aros goijjíl dé asé. Emdati modotor zorurot foijjé dé taráre zolti emdati modot goríbolla UN membar dec ókkolor bútore dan goré dé dec ókkolóre mili ham gorí zaibolla UN Secretary General Antonio Guterresor hotá hoibar ejazot asé dé Stephene gelda hailla New Yorkot riportar ókkolor zoriya dan goré dé dec ókkolóre aros goijjé. Gelde Februarir 1 taríkka Bormár militariye átiyaror bol loi decór lidar ókkolóre bon gorí félai pawar hári loiyé dé híanor zoriya sirif Bormár bútore ocánti cúru óiye dé noó, bolke Bormá cámil asé dé ASEAN decóto ocánti cúru ói Bormát soledde mosolaré hál goríbolla ASEAN decór lidar ókkole mocora gorí Bormár mosola ókkolor uore ham gorí zaibolla ASEAN dece Bormálla hás nomainda mutayen goijjé. ASEANe Bormálla nomainda mutayen goijjé dé híba pawar hári loiyé dé Bormár militarir motafeke noó dé híanolla híbare zolti kobul goríbolla razi noói. ASEANor safor zoriya Bormár militariye ASEANottú mutayen goijjé dé nomaindare honó dhílla kobul gorí Bormát sófor goríbar ejazot dilé yó ASEANor nomaindaye Bormár mosolaré hál gora foredde óile sirif militari adde oinno dhaáyor loi hotá hoi hál gora nozaibóu dé híanolla militariye bon gorí raikké dé Aung San Suu Kyi loi uddúa oinno NLD lidar ókkol loi yó dola óibar aros gorédde híanoré militariye e foijjonto ejazot noder. Aung San Suu Kyi loi dola óibar ejazot dibo né nodibou híanoré sáf nogoillé yó ASEAN e mutayen goijjé dé nomainda gelda hailla Bormát foóñsi Naypyidawt Union Election Commissioner ofisot añcthuwá foijjonto Bormár siyasi partir lidar ókkol loi mitin goríbar hotá accíl. Lekin gelda hailla mitinor thaim mokoror goijjíl dé híanor hoyek gónta age ASEAN or nomainda ehóno Bormát no foóñse hoi pawar hári loi baade militariye banaiyé dé State Administrative Council, SAC r Major General Zaw Min Tun e riportar ókkolore hoiyé. ASEAN or nomainda Bormát sófor goríbo dé híbat hon hon siyasi partir zimmadar ókkol loi dol óibo hían militariye mokoror gorí, militarir motafeke añcthuwá siyasi parti ókkolore agelóti hóbor di raikké dé héçe bútore Bormár hókkulónottún aró dhoóñr siyasi parti NLD r zimmadar ókkolore cámil no goró bóli hoiyé. Militariye mokoror goijjé dé añcthuwá siyasi partir zimmadar ókkol loi ASEAN or hás nomaindar mitin goríbar accíl dé híin gelda hailla noói ankorif óibo bóliyó militarir hotá hoibar ejazot asé dé híbaye riportar ókkolore hoiyé. Bidecór hóbor. Amerika loi uddúa oinno taakotwar decór militari ókkole Afganistánor zaga loi gelde 20 bosór foijjonto Afganistánor Talibanore hótom goríbolla hoi larái gorí baade honó notizat foóñsi nofari 20 bosór baade Afganistánottu 12 decór militari ókkol niyoli zaibar babote Amerika, Taliban adde oinno decór cámilot razi robbotot foóñssil. Afganistánot zaga loiyé dé 12 decór militari ókkol Afganistánottu niyoli zaibar razi robbotot foóñssil dé hé motafeke Afganistánottu 12 decór militari ókkol niyoli zaibar fúañti fúañti Afganistánor hókumotor pawaroré yó Talibanor átot gorí felaiyé. Afganistánor hókumot átot loiyé dé Talibanoré ehóno dec-bidecí hókumot ókkole hókumot hísafe mani noloileyó, 12 decór militari ókkol niyoli zai Afganistánot Talibanor hókumot boni baade Amerika loi uddúa oinno dece Talibanor sentral benkor thiañ ókkol tíyagara raikké dé híin adde oinno mosola ókkolor zoriya Afganistánor ikonomi ímikka fori zai maincóttu ham horos sára ói Afganistánot insáni emdator zorurot éi dé híanolla alok alok dece Afganistánot insáni emdati modot gorí zaibar fúañti fúañti aró oinno oinno dec ókkoloré yó insáni emdatir híssat Afganistánor Taliban hókumot loi mili ham gorí zaibolla gelda hailla mongolbar din Kataror forin ministrittú aros goijjé. Afganistánot hókumot goródde Talibanoré hókumot hísafe mani lon nolon hían ehónolla zoruri hotá noó. Lekin ehón insáni emdatir mosola ókkol uçí aiyér dé híinot mili zuli ham gorí insáni emdatir mosolaré hál gorónnan bicí zoruri bóli Kataror órottokar ofíciyali hoiyé. Afganistánot solodde emdati mosolat Amerikaye yó modot gorí zaibar razi óiye dé híanor fúañti fúañti Yurupiyan Yuniyone yó 1 biliyan yuru, yaáni 1.15 biliyan US dholaror emdati modot gorí zaibo bóli Yurupiyan Yuniyonor torfóttu elan gorí hoiyé. Afganistánot hókumot gorédde Talibane duniyair hár ekkán dec loi bála taallukat goré dé hían saár bóli Afganistánor forin ministare riportar ókkolóre hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Ar Vision sóiya de fúnoiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.